最早文化小詞典，balay yanu ku 文明路gaga qani ga, yanu ku qnxan qani ga 便利 balay. Ana ga kahun sku mlahang rhiyan 環保 qani ga, yaba balay ku hini qani ga. Myan nukuy galan ta ssabu 包裝袋 qani, saran ita 原住民 qani heya ga. Sabu nha ga, nanu spowah nhay kk'man, abaw k'man, abaw qqhuniq ga. Nanu musa smabu. Nanu i ana sbuling rhiyan ga ini uraw sku rhiyan ga, nanu blaq balay. Na misu qani ga pongay tuku ke nuku bnkis. Nanu ku ssabu radi heya rwa. Misu hani lga niya ta i smabu sa kiyan ku kaci bingun ta, kiyan ku kapa ka bingun ta ka ssabu ta lga rwa bingun ta. Musa ta bazi hici ga tu ta niya prasan sa kapa, tziyan ta sa 麵包, tziyan ta sa bnazi ta rwa. Sraran sradi heya ga. Kbaan mu gimnaduk melu ke kaba mu rwa. Kom su kyalun radi ptasan ku kaba mu. Kiyan patas niya ru bingkis ku kaba mu na. Radi kbaan mu heya ga masu sa sinu, ini ga masu sa nanu ga. Tu iyat i bgaci sa myan, abaw bgaci sa myan. Ini ga abaw i iluh, abaw gukuh sa mamu rwa. Ya asak mtu sa agan i ssakuy ssabu ru, ini ksela ku ba rwa, ini i ksela ku ba i kiyan ku snabu su, kiyan ku ssakuy su lga, mtu ini ksela ku ba la. Radi ga, ba'un mu ga, nanu, ana ryohing uzi, blay glabang abaw lga, ba'un i smabu, ba'un smakuy la. Ku abaw ana nanu i ba'un smakuy glabang ku abaw lga. Tu sa agan asa, ana abaw silu, ana abaw nanu i glabang rahu llay la. Nanu tki mha su mha u 環保的概念. Misu hani lga pyux balay ku ini i niya ta bingun ka ssabu ta skani lga. Tki kwara ku sela hani ru kwara ku bih alang myan ku siyaw alang mu ri. Mani i ana nanu 飲料 ku la'i ru mani na ini gmnabu yuyut, ini gmna, kiyan ku kwara ku ana nanu tinziyan ha ku ssabu nha ga. Sin ha blngani sku siyaw tu'i rwa. Ana su mpu kayan ru mpusan kayan ga ini khiri e asa. Aya sanya kiyan na ku nanu ku kapa ka san ta mha u ssabu ka nanu ssakuy ka 塑膠 hani ga. Ana su mziman ka ini khiri. Radi heya ga kusan ku ta nama kayan cikay mha u. Abaw heya ga ssakuy su ru radun su ku nanu ku niya su ssabu asu su niun buling su ga waya rxayan law zi, waya msbzinah uraw law zi, ru lay galang hiriw uzi, ku nanu ku kwara ku abaw ka minyanux su ku kahun su ku k'man, kahun su ku abaw hani ga, sbuling su ga waya su ku hiriw, waya su ku uraw law zi. Nanu txan mu misu hani ga, pyux balay, muwa na inungan mu uzi ga sefu ta ga, 推動, muwa na ba'un nya 推動 uzi ku mha u agan cikay gaga radi law zi. Radaw ta cikay gaga radi, iki pungan, txan cikay uzi lga, kiya kruma i 縣市政府他們就停止這個塑膠的一些概念了。 Maka mha laxay ta ku mha 塑化, 因為有很多塑化劑 la. Pyux ku si ta san ta mha kapa ka nanu ra 塑膠 hani ga. Pyux uzi ku mha 停止那樣子的一個包裝東西了。 Nanu isi ki psbaan sefu uzi psbaan sami nya uzi mha txi mu ri radi mu ri. Bingkis ta radi balay, ungat sayang ku mxayan nya yu. Ungat sayang ku emezit ka mxayan ka pyux ku emezit. Misu hani da pyux ku mxayan da. 我們先談這個塑化劑好了。 Ana nanu ra, txan ta tiribi, txan ta ana nanu, ciya kinya ku mxayan hani kahun sa ku baking na ku nanu ra, na 塑化劑, nanu ra kapa hani ra, kahun kiya. Ru txan ta kwara ku mxayan hani, nikuy nana ku mxayan misu ku zilay hani la.